Адыгэ ТВ еплъхэм фи пщыхьэщхьэфӏ жыдоӏэж. Нобэ Щыгъуэ махуэм ди лъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Иджыпсту Тырку Истамбыл дэс адыгэхэм депсэлъэн ди гуапэу хьэщӏэ цӏэрыӏуэм хьэщӏэшхуэ диӏэщ Илхьан, Щакъул Илхьан и гъусэу депсэлъэнт. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, тхьэмадэ. Тхьэмадэ, нобэ щыгъуэ махуэщ адыгэ псом дэнэ щыӏэми и гуныкъуэгъуэ махуэщ. Абым тепсэлъыхьыфт абы махуэм. Тепсэлъыхьынт, хьэуэ, нобэ. Нобэ хуабжьу япэхэм нобэ хуэдэ махуэр къэкӏуа иужь мо си нэпсыр къыщӏэлъэлъынум хуэдэу, сыгъыным хуэдэу ахуэдэу сыхъути, ӏейуэ си гур хэщӏт. Ауэ иужькӏэрэ тӏэкӏу нэхъ сыкъызэрыгъуэтыжаси, тӏэкӏу иджы дапхуэдэу зэрыхъур Тхьэм тщимыгъэгъупщэ жыдоӏэ, тщызыгъэгъупщэн гуӏэгъуэхэм дыщихъумэ. Ауэ тщымыгъупщэн, ди щӏэблэми щедымыгъэгъупщэн щхьэкӏэ, иджы нэгъуэщӏ ӏэмалхэр нэхъ зэрыщыӏэр, нэхъ зэрыщыӏэн хуейр, нэгъуэщӏ ӏэмалхэр къызэрыдгъэсэбэпын хуейр нэхъ си щхьэм щызэхэзухуэжу сыхуежьаси, а япэрей си гур хэщӏу, си нэпс къыщӏэжынум хуэдэу апхуэдэ махуэхэм тӏэкӏу сыхэкӏа. Ауэ япэкӏэ плъэн хуейщ жыдоӏэу дяпэ. Адыгэм сыт жиӏэр пщӏэрэ? Блэкӏар ди гъуазэщ, къэкӏуэнур ди плъапӏэщ. И блэкӏар зымыщӏэм и къэкӏуэнури иухуэфынкъым. Абы щхьэкӏэ ди блэкӏари тщӏэуэ, ди къэкӏуэнум теухуауэ зыгуэрхэр духуэурэ апхуэдэу ипэкӏэ дыкӏуэн хуейщ жызоӏэри апхуэдэу согупсыс. Ауэ ипэкӏэ дызышэнур сыт? Мис абыхэм хепсэлъыхьын хуейщ. Иджыпсту тщыгъупщэнукъым, щедгъэгъупщэнукъым жыдоӏэ. Ауэ адэм, анэм, адэм, нанэм и бзэмрэ пхъурылъхум, къуэрылъхум и бзэмрэ зэтехуэ зэрымыхъум хуэдэу занщӏэу щыгъупща мэхъу. Абы щхьэкӏэ адыгагъэр, адыгэ хэкур зыгуэрхэм, адыгэхэм теухуа зыгуэрхэм утепсэлъыхьыфын щхьэкӏэ бзэ яӏэн хуейщ. Бзэри цӏыхухэм хуиту ягъэшэрыуэфын хуейщ зыхуей зыгуэрхэр, мо хуиту къаупсэлъу зыщӏыпӏэ деж щызэӏымынэу, псалъэр и лъыхъуэу хуемыжьэу, псалъэр занщӏэу и жьэм къыжьэдэлъэлъу апхуэдэу псэлъэфын хуейщ адыгэ щӏалэр, адыгэ хъыджэбзыр, дэтхэнэ зыр. Абы папщӏэ бзэр шэрыуэн хуейщ жызоӏэ. Бзэр шэрыуэмэ, Тхьэм жиӏэм, иджы ди лъэпкъми дэри тщыгъупщэнукъым, ди щӏэблэми щедгъэгъупщэнукъым. Псоми и пэр бзэращ. Бзэр мыхъумэ зыри щыӏэжкъым. Псалъэм папщӏэ, адыгэ хабзэм дытепсэлъыхьынумэ, адыгэ хэкум дытепсэлъыхьынумэ, цӏыхухэр зыпызыщӏэр, зым зым зыгурызгъаӏуэр и бзэращ. Бзэр зыщӏыпӏэхэм хэкӏуэдэжым, хэкум щыӏэм урысыбзэкӏэ псалъэу щӏидзэм, Сирием, Иорданым щыӏэр хьэрыпыбзэкӏэ псалъэу щӏидзэмэ, Тыркум щыӏэр тыркубзэкӏэ псалъэу щӏидзэмэ, Мыхэр дапхуэдэу зэрызэгурыӏуэжынур? Зэгурыӏуэн щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу адыгэхэм я зыгуэрхэми утепсэлъыхьыфын щхьэкӏэ псалъэм папщӏэу хасэм хабзэм утепсэлъыхьыфын щхьэкӏэ е адыгэхэм я блэкӏам утепсэлъыхьыфын щхьэкӏэ, я къэкӏуэнум утепсэлъыхьыфын щхьэкӏэ я бзэр хуиту утыку итын хуейщ, ягъэшэрыуэфын хуейщ, гъащӏэм и дэтхэнэ зы лъэныкъуэми адыгэбзэкӏэ зыгуэрхэр кърипсэлъыфын хуейщ. Мыр мыхуэдэу дегупсысын. Иджы зыщӏыпӏэхэм зыгуэрхэр къыщаупсэлъкӏэ, зыгуэр тӏэкӏу жаӏэри пщӏэрэ, зыгуэр тӏэкӏу жаӏэ, зыгуэрхэм тӏэкӏу топсэлъыхь хуэдэу ящӏри, уэлей иджы мыдей тӏэкӏури Тӏэкӏуи тыркубзэкӏэ къэзмыупсэлъым мыхъуну жаӏэри, абы занщӏэу хоӏэбэж пщӏэрэ. Апхуэдэ зыгуэр хъун хуейкъым. Сыт ухуейуэ щытми, уи гъащӏэм сыт хэту щытми, гъащӏэм къэхъукъащӏэр сыту щытми, адыгэбзэкӏэ къэтпсэлъыфын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, нобэ лъандэрэ мессаж къысхуагъэхь адыгэхэм я блэкӏам теухуауэ зыгуэрхэм мессаж, мессенджеркӏэ зыгуэрхэр къагъэхь пщӏэрэ. Урыс генералым юзбашым мыр жиӏат, адыгэхэр мыхуэдэу хъуат, мыхуэдэу хъуат жиӏэу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэм дэр щхьэкӏэ жаӏэ зыгуэрхэр мессажу къытхуагъэхь. Ар дэ ди блэкӏар араӏым, дэ ди блэкӏар. Дэ ди блэкӏар дэ тщыщу зыгуэрхэм ятхыжауэ зыгуэрым жиӏа зыгуэрыращ дэ дызытепсэлъыхьын хуейр, нэгъуэщӏым дэ къытхужиӏараӏым. Абы щхьэкӏэ адыгэу зызылъытэж хэти ирехъу, и бзэр игъэшэрыуэфын хуейщ, игъэшэрыуэн щхьэкӏэ еджэн, тхэн, еджэфын хуейщ. Мытхэфым, емыджэфмэ, и бзэр игъэшэрыуэфынкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нобэ дыкъыздынэса махуэм унэм, зы щӏыпӏэхэм къыщаупсэлъ псалъэм и бжыгъэр мащӏэ дыдэщ. Ар дапхуэдэу зэрыхъур? Кӏуэ, къакӏуэ, тӏыс, тэдж, шей къысхуэхь, адрей мыдрей, къэхь, къызэт. Мис апхуэдэу псалъэр мащӏэщ. Цӏыхухэм гупсысэ къыхэзылъхьэр, гугъэ къыхэзылъхьэр, зыгуэрхэр къыхэзылъхьэр усэращ зитыр, псысэращ зитыр, рассказ, таурыхъ, сэ сщӏэрэ, нарт ӏуэрыӏуатэ. Мис абыхэр, мис апхуэдэ зыгуэрхэм хэту уеджэн хуейщ цӏыхур гупсысэ зыхилъхьэн щхьэкӏэ, адыгэ гупсысэ зыхилъхьэфын щхьэкӏэ, адыгэ тхакӏуэхэм, адыгэ усакӏуэхэм, адыгэ роман зытхахэм е усэ зытхахэм я усэхэм еджэурэ, мис абыкӏэ ирикӏуэн хуейщ гупсысэ зыхилъхьэфын щхьэкӏэ. Итӏанэ хуиту псэлъэфын щхьэкӏэ. А унэм къыщаупсэлъ псалъэ мащӏэм, нтӏэ занщӏэу цӏыхухэм сыт жаӏэр и унэм щызригъэщӏэн хуейщ. Пэж, унэм щызригъэщӏэн хуейщ ар щӏэдзапӏэу, ауэ ар ебгъэкӏуфын щхьэкӏэ гъащӏэм и дэтхэнэ лъэныкъуэми утепсэлъыхьыфу, гъащӏэм къэхъукъащӏэхэм утепсэлъыхьыф хъун щхьэкӏэ тхыгъэм иту бзэм уелэжьын хуейщ, еджэн хуейщ, дэтхэнэ зы адыгэми адыгэбзэр тхыкӏэ, еджэкӏэ зригъэщӏэн хуейщ. Сэ апхуэдэу сызэреплъри, Тхьэм жиӏэмэ, адыгэхэм я бзэмкӏэ тхэуэ, я бзэмкӏэ ятхахэр зым зым зылъагъэӏэсыфу апхуэдэу хъунщ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Зэрыжыпӏамкӏэ, yani литературэ, тхыдэ, бзэр, ар уэ адыгэу ар къэпщӏэн хуейщ. Араӏэ? Yani литературэ yani уеджэфмэ, Нтӏэ, зы хабзэм тету нэхъ къэбгурыӏуэфыну, yani Нтӏэ, литературэм, литературэр дапхуэдэу щытми, а зы хабзэм тету ирикӏуэн хуейщ псори дэтхэнэ зыри. Езым дэ ди къуажэм мыхуэдэу щыжаӏэ мыр. Дэ ди къуажэм мыхуэдэу щыжаӏэ, жуӏэ аткӏэ-мыткӏэ зрамыхъуэкӏыу, псори зы хабзэм тету, литературэм дапхуэдэу къищтауэ щытми, абы тету псори ирикӏуэн хуейщ. Сэ сызэрегупсысыр апхуэдэущ. Апхуэдэу мыхъумэ, цӏыхухэр езым я къуажэ дапхуэдэу хуейми щрепсалъэ. Нэгъуэщӏ зы къуажэ, Хьэтыкъуей къуажэ, Къэбэрдей къуажэ, Абзэх, Шапсыгъ, нэгъуэщӏ къуажэхэм е цӏыхухэр щхьэхуэ-щхьэхуэу щыпсэлъэнкӏи хъунщ, е Джылахъстэнейм нэгъуэщӏ щхьэхуэу зыгуэр, Бахъсэным нэгъуэщӏ зыгуэрурэ щыпсэлъэнкӏи хъунщ. Ауэ псоми ятхын хуей, зэраджын хуейр мыстыра литературэр. Литературэр сыту щытми, абы тету ирикӏуэн хуей. Ари ящӏэн хуейщ, ауэ я къуажэм дапхуэдэу щыжаӏэнуми езыхэм ящӏэжынщ. Ар ӏуэхушхуэкъым. Пэж, пэж дыдэщ. Нтӏэ, Илхан, уэ ӏуэхушхуэ щыбощӏыр, адыгэбзэр ибогъащӏэ, хасэм, Истамбыл хасэм адыгэбзэр ибогъаджэ. Абым теухуауэ дауэ щӏалэгъуалэхэр ягу ирихьрэ бзэр, ягу ихьу щыту пӏэрэ, хьэмрэ тӏэкӏу гугъу ялъыту щыт я мы бзэр езыхэм я дей? Сэ сызэреплъыр мыхуэдэ. Адыгэбзэр адыгэхэр мащӏэу зэрыщытым щхьэ къыдэкӏуэу е Тхыгъэу адыгэхэр зэремылӏалӏэм щхьэкӏэ. Адыгэр утыкум адыгэбзэр утыкум иткъым. Адыгэбзэр утыкум имыт зэрыхъуу цӏыхум нэӏуасэ хуэхъуфкъым а псалъэхэм. Псалъэм папщӏэ, мыпхуэдэу девгъэгупсыс, хьэрыпыбзэр зэбгъэщӏэну иужь уихьамэ, хьэрыпыбзэр ди гъащӏэм хэпщауэ хэтщ. Мэжджытхэм мыувыӏэу хьэрыпыбзэкӏэ азэн щоджэ, итӏанэ нэмэзым теува цӏыхухэм хьэрыпыбзэкӏэ аятхэр, сурэхэр къабж. Итӏанэ тыркубзэ ущыпсалъэкӏэ бзэм зи ахэр хьэрыпыбзэу пщӏэкъым, ауэ хьэрыпыбзэм къыхэкӏыу тыркубзэм къыхыхьауэ ӏейуэ псалъэ куэд щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ и ӏыхьэ щанэм, ӏыхьэ щанэм нэхърэ нэхъыбэр тыркубзэм хьэрыпыбзэм къыхэкӏауэ. Французыбзэм къыхэкӏауэ, инглисыбзэм къыхэкӏауэ псалъэхэр куэду хэтщ тыркубзэм. Цӏыхум а бзэхэр щызригъэщӏэнум а бзэм нэхъ нэӏуасэ хуэхъуа мэхъу. Ауэ адыгэбзэм щыщу тыркубзэм хэт псалъэм и бжыгъэр куэду мащӏэщ, мащӏэ дыдэщ. Абы щхьэкӏэ цӏыхум уэрамым щызэхих бзэр, тыркубзэ, нэгъуэщӏ бзэхэр, мис мы интернетым е нэгъуэщӏ мэжджытым е нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм нэгъуэщӏ бзэхэр щызэхех, адыгэбзэр зыщӏыпӏи щызэхихкъым. Абы къыдэкӏуэуи адыгэбзэр имылъагъу мэхъу. Нэӏуасэ хуэхъун щхьэкӏэ тӏэкӏу нэӏуасэ хуэхъун щхьэкӏэ тӏэкӏу гугъу йохь. Апхуэдиз гугъу зэрехьрэ нэхъ адыгэбзэр нэгъуэщӏ бзэхэм нэхърэ нэхъ дахэу, нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэу, нэхъ хабзэм тету лажьэу цӏыхухэм дапхуэдэу зэралъытэр адыгэбзэр гугъущ жаӏэ. Гугъукъым адыгэбзэр. Адыгэбзэр бзэхэм я нэхъ тынш дыдэхэм ящыщ. Зы хабзэм тету мэлажьэ, бзэм хабзэ иӏэщ, а хабзэр зэбгъащӏэмэ, а зэрыщытым хуэдэу, дапхуэдэу жыпӏэнуми, уэ езыр-езырурэ къыхыбогъэкӏыж. Ауэ е адыгэбзэр езыгъэщӏэнухэм абы телэжьыхьыр мащӏэу зэрыщытам щхьэкӏэ, итӏанэ нэрылъагъуу, мо псоми ялъагъуу зэрыщымытым щхьэкӏэ, ар гугъу хуэдэу къыщохъу. Адыгэбзэр гугъу щӏэхъур нэгъуэщӏ бзэхэм хэмыту макъхэр хэтщ адыгэбзэм куэдыӏуэ. Мис а зыращ гугъухьу адыгэбзэм хэтыр, макъхэм теухуауэ. Макъхэр зрагъэщӏа иужькӏэ адэкӏэ хуиту езыхэми мэпсэлъэжыф. Сэ мис мы Истамбул нэхъ ипэ дыдэ иту, нэхъ цӏэрыӏуэу университет гуэрым адыгэбзэ щезгъэджащ илъэсихкӏэ. Илъэсих адыгэбзэ езгъэджащ. Хэт езгъэджар? Германым къикӏауэ хьэщӏэу мыбы щыӏэу, Америкэм къикӏауэ хьэщӏэу мыбы щыӏэу, е тырку, е курду, е ермэлыуэ. Сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу хамэ еджакӏуэхэм адыгэбзэр къыхахыурэ сэ езгъэджащ. Абыхэм зрагъэщӏэф хуиту. Лӏо адыгэхэм щӏызрамыгъэщӏэфынур? Хэти зригъэщӏэфынщ, адыгэбзэр тынш дыдэщ. Пэжу абыхэм къызжаӏэжауэ зы псалъи къывжезӏэжынщ. Зы махуэ гуэр гъэ еджэгъуэр иухти, мы гъэм мащӏэ дыдэ зэдгъэщӏар жысӏэри цӏыкӏухэм апхуэдэу яжесӏат еджакӏуэхэм. Еджакӏуэ, ермэлы еджакӏуэ гуэр сиӏэти, сэ жиӏа германыбзэи седжащ, итальяныбзэи седжащ, урысыбзэи зджащ. Мыхуэдиз пыухыкӏа мыхуэдиз лъэхъэнэм адыгэбзэм щызэзгъэщӏам хуэдиз зыми щызэзгъэщӏакъым, жиӏащ. Сыт абы къызыхэкӏыр? Адыгэбзэр нэхъ гугъуу араӏым. Адыгэбзэр нэхъ тыншу, нэхъ лъагъугъуафӏэу цӏыхухэм я пащхьэм иплъхьэмэ, адыгэбзэр нэхъ тыншу зрагъэщӏэфынущ. Абы зи сэ гурыщхъуэ хэслъхьэкъым. Дэ дыхъумэ, псори и пӏэ иувэну си гугъэщ сэ. Аращ. Ди гупэр ди хэкум хуэгъэзауэ, ди бзэм дытелэжьыхьу, ди бзэр ди бынхэм едгъащӏэу щытмэ, едгъащӏэмэ, нэхъ я щхьэр зэлъыӏухауэ, я щӏэныгъэри я ӏэщӏагъэри нэхъ ягъэкӏуэтэфу, нэхъ зыхуейхэм лъэӏэсу апхуэдэу хуэкӏуэн хуэу си гугъэщ. Адыгэбзэ зыщӏэм, адыгэбзэр тхыгъэм иту зэзыгъэщӏа зыгуэрым нэгъуэщӏ бзэхэр нэхъ тынш дыдэу зригъэщӏэфынущ. Адыгэбзэм и хабзэр ищӏэмэ, Бзэм щыгъуэзэнущ, бзэ щӏэныгъэм щыгъуэзэнурэ, ауэ унэм щызригъэщӏа бзэр ар зыгуэркъым. Кӏуэ, къакӏуэ, тӏыс, тэдж хуэдэ псалъэхэмкӏэ бзэ сощӏэ жаӏэн хуейкъым цӏыхухэм. Абы литературыбзэр, тхыгъэм ихуа бзэр ящӏын хуейщ, ящӏэн хуейщ, яджын хуейщ, къапсэлъыфын хуейщ, къагурыӏуэн хуейщ. Итӏанэ абыкӏэ тха усэхэр, романхэр. Куэд джын хуейщ, куэд. Куэд ямыджмэ, мащӏэу яджмэ, хуиту теутӏыпщхьауэ зыхуейхэр къаупсэлъыфынкъым цӏыхухэм. Нарт аращ. Гурыӏуэщ, гурыӏуэщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу Щыкъул Илхан, ди тхьэмадэ. Нобэ зэман узэриӏамкэ куэду ди гуапэщ. Икӏэм де зыгуэрэ жыпӏэфын ди къыдеж дэплъхэм. Сэ жысӏэнур араси, псоми ипэр дызэрадыгэр тщымыгъупщэжын, ди бзэр тщымыгъупщэжыну араси, ди хабзэр тщымыгъупщэжыну къыдедаӏуэхэми я бзэр яӏурылъу, я хабзэр ягъэзащӏэу, напэрэ нэмысрэ яхэлъу, Тхьэм гъащӏэ дахэ къарит, Тхьэм я щӏэблэм адыгэбзэ яригъэщӏэну къаригъэхъулӏэ. Псоми ипэр араси, цӏыхур сыт жиӏэр адыгэ псалъэжьу жаӏэ. Зиӏэм и унэ жылэ щохьэщӏэри, зимыӏэм и анэ дыдэри игъэхьэщӏэжыфӏым. Зэрыжаӏэм хуэдэу, Тхьэм дэнэ щыӏэхэу щытми, зэлэжьхэр къадигъэхъу куэду къалэжьу, нтӏэ я щхьэ ӏуэху хэмыхуэхэу я лъэпкъми, итӏанэ я культурэми даӏэтыну, мис а къаупсэлъ бзэм телэжьыхьыфыну, уэхъыт хухахыфыну, лъэхъэнэ хухахыфыну Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Тхьэм адыгэу дыкъигъэщӏаси, адыгэу декӏуэлӏэжыну апхуэдэу насып тхуищӏ жызоӏэ, къыдигъэхъулӏэ жызоӏэ. Аращ Тхьэм ди бзэмрэ ди хабзэмрэ тщимыгъэгъупщэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу иджыри зэ жызоӏэж ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэрысэпсэлъар. Мы хъеркэ дыхуэзэзынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэ. Узыншэу.